Yeah, pwede direct. Oh, sige na, check na yan. Gab! Magka-kick ni Ethan, takbo ka agad kayo doon. Dwayne! Ha? Takbo agad doon. O, go! Takbo! Mahal ko! Run! Mahal! Takbo! Relax, relax. Wait for them. Striker, go higher. Go higher. Ethan! Maalis lang tayo. Maalis lang. Legs, double legs! Ah, dito. Ethan! Dwayne, get ready! Ako lang yung pagkakas ba to? Wait! Top Dwayne! Lakasan mo kuya. Go! Huwag na, pusit na kuya. Go! Ay! Ethan, kayo nga yung pinali. Kayo lang pinali. Wala kang ibang gagawin. Bata mo lang. Okay, ulit. Oh, direct, Dwayne, direct. Lakasan mo, mahal. Power shot. Dwayne naman. Super power. Ethan, Opo. Ito. Uy, Ethan, medium jump. Ay, ano ba yan? Wala na. Wala lang lakas. Wala na. Si Gab naman, si Gab. Go! Go! Ah! Go! Go! Go Ethan, takbo! Go play! Approach na! Go Gab! Ay, Gab! Tingin sa bola! Go Ethan! Diretso mo! Kay Dwayne! Go! Go Gab! Gaba, bitin naman, Gab. Dwayne, open Dwayne! Open Dwayne, open! Ethan! Oh, wall! Wala sa mga Ethan! Inside the box. Inside the box. Get it. Go, Dwayne! Dwayne, go! Gab, tulong kay Dwayne, Gab! Boss! Go, Dwayne! Go! Tagal. Pass! Side! Gab, ikaw naman! Power shot! Tangka na nga muna. Wala ka sa mood eh. Ito, tangka na muna. See? Wala ka sa mood eh. Go. Sit down lang. Sige, kaya yan. Bakit? Anong nangyari? Ba't wala sa mood? So okay, may semis pa. Lapit, takbo! One more! Louie, go! Don't... Ay. Sakit? Ay! It's okay, mahal. Nice try. Balik mo naman, hindi pa. Striker! Come in! Wide! Boy! Di pwede marami score. Tara! Excuse me. Wow, nice. Okay, bali mo na. Straight mo lang. Ay, mahina na. Kabila. Pasa! Out. Ay, in pa yun? In pa?
Si Gab naman, Dwayne. Gab naman. Oh, takbo agad, Aaron. Go, run. Woo! Bawi, kuha bola, Gab. Good job. Kunin mo agad. Gab, huwag ka lang dito. Ganyan mo dito para malapit lang. Lagay mo sa gitna. Yan, Walter. Alison, bigay mo yung bola. Wall. Ano? Caleb. Talikod pa. Ayun na, jump. Wow. Bali. Galing talaga. Shoot. Shoot, Dwayne. Dwayne, advance kamat na, Dwayne. Alison. Hayaan mo. Taraitan. Gel. Halika. Hina, taas mo lang yung sa ultimate. Siguro nga bawi, isa na lang. Go. Itan, huwag ka magpapatulak. Itan, katulad niya. Caleb, help the team. Caleb, help. Uy! Caleb, you have to help. Gab! Score mo na, Gab! Gab, di ba ka Gab ulit? Tapos, takbo agad kayo, ha? Lapit! Win! Go, bro! Uy, ano ba? Go, Dwayne! Isa pa! Ning, huwag mo palusot yan, eh. Nice, habol! Nice! Ay, handball. Lapit! Sige na, baba na, Gab! Baba na! Tapos, baulit agad. Wala nang anong gitna, coach. Lapit, Kiel! Ayun na! Approach! Kiel! Go! Dwayne! Halfway! Drink water, Dwayne. Semis pa. Ikaw na, Gab! Takbo na agad! Takbo! Return! Caleb, stay on your position. Iwalay! Yan na! Caleb, timing. Tap. Shot. No rush kasi ikaw na yung nandun. Mamaya may sakit na yan si Mami. Tama na yung ginagawa mo kung ano ko yung sarili mo. Ayan na, Diel, approach! Go, Gab! Isa pa, Neng, go, dribble, Neng, pass mo na kay Ethan. Caleb, stay here. Nice, other side! Nice! Good job. Galing ni Ethan. Ayan na, ha! Litna! Go, Bali, Alison! Ethan, baba agad, Ethan! Ayan na, Diel, lapit, Diel! Handball! Step out! Mamaya na, semis na. Demis na. Ganun din naman kahit na ano, babad natin si na ano.
Ayaw mag-goal. Get one, Caleb! Jump, Jel! Go, Jel! Go, go, go! All the way! Go, Nick! Go, go, go! Gina, itan siya lang, itan. Doon ka lang na. Doon ka lang sa goal. Saan na throw? Saan na throw? Throw. Mega throw. Itan, pasok. Ayun na, go. Itan, pasok. Ay, Okay, drip, patalbogin mo. Why? Yeng, lapit, Neng. go! Ay, sayang. Corner. Corner! Caleb, pag outside na! Leave it! Stay lang dyan. Gab, sige na. Score mo yan. Caleb, pop! Go na direct sa goal, go. Gab. Go, go, one more! Go. Neng, tayo, Neng. Pass, pass, pass! Pass. Ay, ay, ay. Receive it, Gab! Receive! Gab! Outside wide. Ulit, isa pa. One more! Jel! Tingnan mo yan. Ayun na. Down. Parang walang sakit ang anak ko. Twelve. Dami. Gab! Score mo na, Gab! Pass! Itan! Advance na! Caleb, control muna, Caleb! Kaya pa matayin yung Caleb eh. Top 1 pa rin daw tayo. Hindi. Top 2 na tayo. Kaya kalaban natin. Ay, sila pa rin. Yeah. Go, Dane! Uy, si ano pa natin? Okay! Bumanda ka mamaya kay Ethan, sinasabi ko. Dane, you have to eat. Busog ka na.